Jongjong hami. Umum. Dalan ni seluruh sinatuan sian mandongil menyaksihon hamu keluarga bangsa. Suang songon i dohot bapa, jongjong do dison di saluhutna partondion. Jadi unang hamu marmeam-meam, pas do songon na didok ni pandita nami, adong tama pake hamu ma holong. Marsiamin-aminan ma hamu songon lapat ni dao, marsitungkol-tungkolan songon sumur. Jadi dison naeng pasahaton nami ma ulos. Sipasada rohamu. Asa rap sauduran hamu tu dolok tu toruan. Jadi pasahat saotik tu halakku, mungkin sudah paham masalah situ kan. Jadi kalau mengadu pun jangan sama orang. Kuncinya kamu sendiri. Jangan dibilang-bilang sama orang. Yang paling penting hormati, jadi menghargai suami. Paling utama udah tua, puji ma marsimatua. Molo marsimatua, kan jaga pelihara. Hata do na penting itu. Ingat pesan Bapak. Harus tahu, dari mandongil Hutaro menyaksikan keluargamu, asa bahagia hamu di tonga-tonga ni keluarga Manalu dohot marga Silahisabungan. Asi ma roha ni Tuhan, dipasahat hami annon ulos on, songon on taon i, sai hatop ma ho mangabing-abing. I ma pesan nami orang tua, songon na nidok ni natua-tua ma dohononku, jongjong ma ruma gorga, dompak ho bonga ujung. Tubu ma di hamu anak na bisuk, songon i dohot boru na marroha. Bapakku, tuanku, turukku, asmara putra. Lama-lama musik. Borungku hasian, ingot ma angka poda on. Angkup ni tangiang na marlina i, haholongi ma inang helanami on. Tingki sonang manang susa, boru hasian, marsiajar-ajaran ma di na humurang di hamu. Sai ro ma tua i tu jolomu. Poda ni hau toras, parasaran ni satua, burju ho marnatoras, jala marnatua-tua. Jadi dohononku do saotik hatangku tu borungku. Ate, Resi. Nunga inang marhamulian ho, marhasohotan ho di bagasan sadari on, jala nunga rumah tangga na hot be ho anggi di bagasan sadari on. Omak mandok tu ho inang, sasudena hata na nilehon ni amang pandita nangkaningan na di gareja tu hamuna, ingot ma i da boru. Aha ma nangkin didok tu ho, ingkon sangap do baenonmu suamim. Hargai. Molo adong angka na marlobi hurang, unang pintor emosi iba, manang unang mangalualu iba tu halak, ate. Olo. Unang percuma ho inang na margareja na saleleng on. Jala unang dihalupahon ho poda ni natuatuam da inang da. Ingotongku da inang. Jala si Manalu pe nunga diboto ho parroha sada. Ate Manalu ate. I siubaon molo inang i da inang da. Oke. Asi ma roha ni Tuhan inang. Sai hatop ma ho mangabingabing. Asa las roha ni simatuam. Jala ingkon anggaponmu do eda on, amang bao on, songon hami na dua. Songon dia ma dibaen ho hasangapon nami inang, ingkon songon i do baenonmu hasangapon ni simatuam da boru da. Asa tanda ho boru ni raja. Tanda ho sioloi poda da boru. Jadi aha angka na binegem nangkaningan i sian amang pandita i, pamasuk tu roham. Molo adong angka na marlobi hurang di rumah tangga, unang bolongkon sian pikiranmu da inang da. Holan i do hata ni omak tu ho. Jadi tu na songon i pe amang Madar Hela on, siampehononku tu hamu, las ma roham amang da.